Umang amada Ngoubi kauba Uchek ama leirami. Mahak Uchek makon saba yamna hirami. Mahakki mayumdu udaga Uchek mayamsu yamna kalaknarami. Umangdumaktada Mubi kauba Uchek amasu leirami. Mahak Mabuk yam Fattaba masak mau khara fai haiduna Uchek ataisimbu karisu usittana khanba Uchekni. Uchek Ngoubi asumna khalami. Yumsu saba loire, nongju thasu yoruktore. Hayengwai nong taraklasu aidi chotlaroi. Ado chanaba khara thirukige. Hayengwai nong taraklaga chanaba. Adudagi Uchek Ngoubidu machinjak thiba paikhare. Uchek Ngoubi machinjak thiba hek paikhibaga Uchek Mubi asumna khalami. Uchek Ngoubi mayumse yamna fajakhre. Mahak leitringaisida magi mayumsida ai amta changlukige. Sidi yam nungaine haiwai nong tarasu tamta urusu karimata inglaroi nungsi amata changdre. Masigi yumse aigi oina oithoklage. Uchek Ngoubidu mayumda halakle. Mahakna sum pailaga mayum manak yuslaga mahakki mayumduda Uchek Mubi leire habdu mahak khanglami. Adudagi Uchek Ngoubi asumna hairaki. Uchek Mubi adu aigi yumni. Nahakna kaidawagi aigi yum manunda changlibano. Ho Ngoubi Uchek macha nasidagi sigi yumse aigi oirabani. Nahak amuk hanna nahakki yumni khallanu. Aduna nahak masida laklanu. Adumna haibiganu. Aina yang wana matam changna sajaba yumni. Nahak tholaklo aisu chinjak thiba chatlubagi ware potharage. Aina amuk haikradi loire. Sigi yumse aigi oirabani. Aina saroktungayda nahak chatlo. Nasidagi sigi yumse nahakini haina amuk hanna khallanu. Adudagi Uchek Ngoubi adu mathuai nungaitna chatkhare. Matam khara haukhre Uchek Ngoubi su yam wana kanantana uidaba mafam amada mayum ama sajare. Yum sabasu loire, nongsu taraktore. Handakti aigi yumse kananta da khanghalaro. Numidang amadi nung kanna churuklami. Nongsu kanna churukle aduna ngasidi ngantahan tumlage. Narangi ahingdudi yam nungaikre. Nongga chubaga fajana tumtharame. Masigi yum asidi yam nungaikreda. Uchek Ngoubi se yum saba onthokna haikre. Nongchu chotare ingsu ingdare. Uchek Ngoubi do kaida leikrabuna khangde. Usu ukhidare. Hantak marakse. Ado ngasidi chanaba thiba khara chatlukhige. Uchek Mubi chanabu thiba paihaklami. Mana sum paihakpada Uchek amakak machinjak chara leirambadu urami. Adudagi mana paisillaga Uchek adu tangthoklaga chanaba adu Uchek Mubi mullaga charami. Chanabu su mullaga chare puksu talle. Ngasigidi yumda hallaga tumnurage. Numittugi ahing adumadi nunglay nungsit akanba ama taruklami. Karino ne ngasigi nimit asibu nongsu sui aduga nungsi sisu asuki matik kalli. Adudagi Uchek Ngoubi mayum adu nuksitna humtharaklaga leimaida kenkhare. Aduga nakanda hoba u pambi ama tektharatuna nanbadagi Uchek Mubi adu sikirami. Mayam nauna hangjaba channel soy angam yawasu mayam nakpiyu. Aduga channel asibu support tobibu ina subscribe tobiramu.